Hello, Zomi u le nau, i dam tek hiam o? Zofai Channel panin ah muak kik ing ei. Tu zingsang houlimna khatvei zom kik thei dingin ah hun pha hong pia i biak Pasian tungah lungdamna pulak masa hang. Tu zingsang a thu kikuppih ding pen Professor Doctor C. Thang Za Tuan, Siapi Thang Za Tuan tawh hi in ah, amah pen i minam sungah sang lam, education lam tawh kisai kum tampi tak Kawlgam sung, Chin State sung, Chin Pyine sungah a hun tampi tak a na zang hi in ah, Zolai tawh kisai bang zong a uk mahmah le a vei mahmah, a kin mahmah, a bel mahmah le a siam mahmah khat hi in ah, tangthu, tuanthu tampi tak a man kem in ah thei ahih manin ah, amah tawh kiho in ah thu le la hun khat a kalkhia ding le a sin dingin a kingaihsun hi hang. Tu zingsang hun lem nong piak theih lungdam peuhmah ei Pa Tuan. Zolai vai kikum ding hi hang ei. In ah, Pa Tuan pen a tuampi in ah introduction, maitang kilahna, kimeltheihna bawl nawn kei ni in ah, paisuk pah zanzan ni in ah, Zolai, tulaitak a Zolai i cih tawh kisai, i definition zong a tuamtuam om in cin, a diakdiak in ah Zolai cih ciang pen Kawlgam lamte a ding in ah Tedim lai, Tedim awkaih base, tua bulphuh a kibawl lai pen Zolai na ci ung in ah, tua tawh kisai tangthu a sut nuam hi hang in, i Zolaite sung panin ah, i kipat hun zong khat le khat kibang lo, diakdiak in ah Kawlgam sung bangah, Zo minam tampi takte sung panin ah maw taw, tangthu, Zolai a na omna, a na kipuakna, a na kibawlsakna, a hunhun in ah a om hi in ah, tua teng a banban in ah sut to ni in ah, bang kum in ah i Zomite, Zosuante sungah lai hong tung masa hiam, maw taw, Pa Tuan, kuan hong bawlsak hiam cih tangthu tua panin ah pan dih ni ei. Lungdam ei, tuni tua banga khangsawnte theih dinga i na tepteh masak teng khempeuh, i theih sunsun teng khempeuh nusiat dinga hih banga interview nong bawl pen hangpi aw, lungdam mahmah hang ci hong gen masa nuam ing. Ei i na teptehna sungah man khin in teci khang ahi zongin ah i theihna bangbang tengah gen suk pak leng pen ei Zomi pen, lai a na nei masa pen 1841 kum in ah Khumite a Reverend Lyman Kilbourne in ah na na bawlsak cin tua a masa pen hi inteh. Tua khit tak ciangin ah 1852 kum in ah Marate, Lakhelte maw, tuate a pen bel eng, tuate a pen Captain S. R. Tickell a ci in ah Roman L, tua in ah na bawl ngei ci pen ah, tua pen a nihna hi in cin. Minam ah. Tua tak ciangin a thumna pen 1857 kum in ah Kukite a Thado Lieutenant R. Stewart a ci in ah Roman alphabet tawh na bawlsak hi ci pen ah. Tua tak ciangin ah a lina pen Asute a 1865 panin ah An Company a cihte in ah Myanmar sa Pu Karen tawh in ah na bawlsak ci pen ah. A dam ciangin ah E. O. Stephen in ah bawl phatsak hi ci. Tua khit tak ciangin ah a ngana ah 1874 kum in ah Mizote a pen Lieutenant Colonel Thomas Herbert a ci in ah, Herbert, Thomas Herbert Lewin a ci in ah na bawlsak. Tua tak ciangin ah banban in ah nungah, a bawlte om na in a pancilte en pak ni. A gukna ah pen 1891 kum in ah Sihzang lai pen, Sihzang pau in ah pen Captain Rundle ci in ah, pawlkhat in Major Rundle zong ci in ah Roman alphabet tawh na bawlsak ven. Tua tak ciangin ah a sagihna ah pen Khalkhate lai te a pen 1894 kum in ah A. G. E. Newland a ci in ah na bawlsak pen Roman alphabet tawh. A giatna pen 1902 kum in ah Tedim Kam Hau pen Pau Cin Hau in ah na na bawl in ah, tua pen bel ei i Zolai muhin hi tua ka 1902 kum. Tua khit tak ciangin ah ei a mah 1913 kum ciangin ah Tedim Kam Hau hi napi in Aizawl lai kici in ah ROP cawi in ah na kibawl ven, kua bawl hiam bel thei keng. Tua khit tak ciangin ah 1913 kum mah in ah Reverend J.H. Khup in ah hong bawlsak in ah, a panin ah 1925 ciangin ah reader dongin hong bawlsak ci ven ah. Tua tak ciang a sawmna Laizote a pen 1924 kum in ah Reverend J.H. Khup mah i bawlsak hi. A 11na pen Chute a leuleu pen 1929, 30 kum in ah Reverend, Captain, sorry, Reverend J.H. Khup le U Aung Dui in a bawlsak uh. Reverend Khup tawh U Aung Dui tawh Mang Kin a ti a min a te tawh tua teng thum in bawl le. Tua tak ciangin ah a tawpna pen bel a Chute a mah hi in ah 1929 kum in ah Father M. Jordan in bawlsak. Tua bang dan in ah ei Zomite i lai neihna kei i teptehna ciangciang Sapi ni la khan a 2017 kum December 12, 16 kal a Zangkong a kibawlna ah hong tenpiahsak uh ahih man tua ka na teptehna tua teng hong gen kik pak hi nge, a tom in ah ei Zomi bup a teng maw. Tua teng hi ei Zomi bup a. Aw, thupi peuhmah ei, kician peuhmah ei, kilungdam peuhmah ei. In hih sung pan tangthu tua nong genna tungtawn in ah, kei bang ei Chin State sung diakdiak bangah 1900 le cih, 1900 khit khawng bangah lai khawng kinei panpan hiam ka cih leh, Khomite bang na genna tungtawn in ah 1841 kum banga zong a na kipan ta, a na nei khin ta uh suak in ah amau zong a na masa mahmah uh ci ding hi in cin, tua ciang Mara Lakherte zong 1852 cih bang hi in, na na nak sawt mahmah ta ci mai ni. Chin Hill Khamtung bang zong hih British te in ah hong la nai vet lo, 82, 1852 cih khawng. Hua tangtawng hi peuhmah lai. In ah hih sung panin ah en toto le hang in ah Mizote amah zong bel advance pen suak in cin, 1874 kum in Lai Siangtho zong amau pawl a nei masa pawl mah ta cih khat hi in cin, tua teng zong bel deihtakin a kan leng bel a kumkum in ah tua ten tua hun in ah Lai Siangtho nei, tua hun in ah tua nei cih khawng om in cin, ahi zong tuni kikup nop lian bel i sang laisinbu le i lai, i literature, i kan zawh zahzah a kan nuam le tua gen nuam hi phadiak hang in ah, a diakdiak in ah tu zingsang gen noppi bang bel ei a Zomi kici deuh a Tedim Tonzang gam beisa hun in ah, tu hun ciang in ah Tedim District a toi phial ahi zong in ah, Zolai a zang teng i zat tawh kisai a gen nuam hi hang in ah, ahi zong in ah i Zolai Zopau i cih pen Tedim District bek a zong kantat theih le limit theih zong om tuan sam kei in ah, Zomite tenna mun tampi tak mah a kizel ta suak in cin, tua teng mah tawh zong a gam bel hong zai toto suak in cin, tu hun tak ciang tuipi gal khat a zong Pasian in ah hong puak in, gam tuamtuam a zong om kiom in ah, i pau i lai mah zong a manthat ding le a bei ding kipatau ahih man in ah, lai khawng mah zong sin theih ding khawng zong kihanciam hi in ah, den lam ciang in ah zong tuate khawng zong gen to lai ni in ah. In a diakdiak in ah Kawlgam sungah tawmkhat leh ciah kik le hang in, a diakdiak in ah tua Zolai i cih, Tedim lai, mata Tedim awkaih bulphuh a kibawl pen mah zong, tu zingsang tua bulphuh nuam photphot hi hang in, a pongpong in ah, ei Tedim gam a beisa hun sung in ah, Khup Topate hun lai a Kamhau gam mata tua hun lai in ah, lai pen na na kibawlsak in, na nong genna tungtawn in ah Captain i ci hiam, Major i ci hiam, Randolph in ah 1891 a kicihna zong om, 99 a kicihna zong om in ah, Sizang lai tawh primer laisimbu na kibawl khin ta. Nana sawm mahmah, nana masa mahmah khin i mawk in ah, tua hun lai in ah Sihzang lai tawh lai nana om khin ta ci hi in. A tua i mawk le zong a bang hang in ah tua lai pen kisim to a, kizang to lo hiam maw taw ci khat, tua khat zong lunglut huai ci ni ei. In tua zawh ciang tua Khup Topan hong bawlsak lai 1913 kum ahi zong, tua ciang in ah Pau Cin Hau lai bang zong 1902 khawng in ah zong a kibawl ta ci khawng hi in ah. Ahi teng a om bilbial teng pen koici dan a, a Sihzang lai bang zong hong om masa zaw hi napi in ah a bangci dan a kizang to lo hiam maw taw. Koici dan a Kam Hau lai, tua hun tak ciang in ah Tedim lai, Zo lai i cih hong pai to thei hiam cih tua a transition dan, a tangthu dan khat nang theihna ciang nong gen thei dia? Aw. I cih mah bangin ah ei Tedim gam a kizang Kam Hau dialect a kici ahi zongin ah, Sihzang pau ahi zongin ah, tuate tawh kisai in ah pen bel ei theihna ciangciang ah pen, a masa penpen in ah Zogam ah sang a kihon cil in ah Zopau, Zolai kizang peuhmah lo in ah 1906 khawng khat a kipan hi ngel bang. Tua sang a kineih lai in ah pen bel Kawl lai a kisin ci ei ve maw. Tua Kawl lai a kisin pen hi in ah Mualsawng khawng a ki-at ciang a Kawl lai mah a ki-at hi ci ei ve, Sihzang gam bang a Mualsawng te tu dong a om lai hi ci ei ve maw. Tua khit tak ciangin ah Khup Topa hong tun tak ciangin ah, tua ma zong Khalkhate ah zong Roman alphabet tawh nana hih uh in ah, tua tak ciangin ah Carson in zong nana zom in cih zong om in. En ei Tedim lam ah pen bel a taktakin ci ni ci leng pen Pau Cin Hau lai pen 1902 kum a Pau Cin Hau a hong om ci ei ve. A yang a Pau Cin Hau a pen amah a lai a tuampi khat nana hi in ah, ol lo in ah, tua tak ciang a Khup Topa hong tun tak ciang a Roman alphabet hong zat tak ciang a nitak a sin in ah, nitak bang ci dia a kikhop ciang a sinsak hi ci ei ve. Tua le ni 7 sung a thei uh in ah, ei Zolai a, ei pau, ei awk ah le Roman alphabet tawh na kituak ahih tak ciang a ni 7 lai kici liang hi ci ei ve maw. Theih baih sa peuhmah uh ci ei ve, tua tak a biakna lam pawlpi makaite in ah. Tua khit tak ciang den a i cih dan a Sihzang pau a, ana tung mah, Sihzang gam pan a ei Tapidaw masa ci ni ei, Khristian masate nana om ahih tak ciang a, ana tung masa sa in ah Sihzang pau tawh ana bawlsak uh om in ci ei ve. Tua ana om tak ciang a, tua le tun 1920 khit ciang a, koi pen a tipiuh ding hiam, koi cih ding hiam ci in ah, Khup Topa in ah tua Sihzang pau a a bawlsak pen hausa teng khempeuh, Sihzang tawh, Thahdo tawh, Zo tawh, Guite tawh ci mai ni ei, tua teng nana sam in ah Tedim a meeting khat nana nei uh hi ci ei ve maw. Tua na neihna uh a pen bel a kum zong cian nawn kei ing in, tua record te en kik pak kei thei in. Tua le Khup Topa in ah a textbook a bawl pen a sim ciang a, bangci na sa vua le a cih uh leh, a dot uh leh, Tuimuite hausa Pu Mang Za Thang in ah, hih Sihzang pau pen ko zang thei pha kei ve ung aw, a mi kim in zang kei vua, hih Tedim gam lam ah Kam Hau pau hi la hoih zaw tam ci hi ci ei ve. Tua tak ciang a Hai Cin hausa Pu Tual Pum in ah, hi mah ei, tua mah, tua den a Pu Mang Za Thang i cih pen man sa mawk ing ci, kici in ah nana za hang. Tua tak ciang ah Thahdote Pu A Pin Mang i ling in, tua in zong hi mah, hih le Sihzang pau le ko tel thei kei ung, Kam Hau pau le ol zaw a cih tak ciang a, Khup Topa in ah Kam Hau pau ah reader teng khempeuh hong bawlsak kik in ah, 1925 kum a Maymyo a amah a tipiuh uh ci ei ve. A tipiuh uh in ah tua laitak a Central Press pan a Bahu pung neih tai pan a pung neihsak uh in ah, i textbook te tua laitak a i reader te, laisimbute, tan 1 pan tan 4 dong ei Zogam ah pen Kam Hau dialect ci uh in ah, tuate na piang hi ci uh hi. A tua tawh kizom in ah pen bel tan 4 ciang lai a sinsak uh cianga Readers in laisim bu tawh, tua tak ciang nate thu tawh, cidamna bu tawh, ganan tawh cina tua teng li hong sinsak uh hi ci cina. Cidamna bu ahi zongin, nate thu bu ahi zongin, tuate zong ei Zokam vive na hong atsak hi kicin a textbook ko sang kah lai zong tuate mah zang lai ung ei, tua ciang thei ing ei. Aw, nang tua khawng a lap lai maw? Lap lai he. Aw, aw, aw. A thu inah Khup Topa inah tua Zolai simbu hong bawlsak ci bel za ngei inah tua ciang lai zong laihawm tarinsa ci mai ni. Newsletter i ci hiam, a min nang a ciamteh hiam ah Chin Hills bang hi ta a min zong. Thu kizaksakna ci, thu kizakna. Tua khat zong na na thoh ngei, kum tampi tak mah hi mah tua bawl pen. Hi mah, 1900 le bangzah kum hiam khawng a dak panin om mai ve a, a laibu nangawn zong Sia Thawng No in ah a vek a photostat a laibu a bawl in ah kei zong bu khat hong pia mah ven. Tua kum 10 val ai ven maw, ama i sih dong ci mai ni ei. 1939 dong a man a zom suak ai ve. Inah a tua pen Madras a a khetsak hi ci lailai ei ve. Lamdang ka sak zong Madras a khensak hi ci. Ei kiangah sapung neih tai om nai lo ai ciam maw. Madras a khensak inah thu kizakna Tedim kam kici hi ci lo. Tua pen a Manglai in zong om hi lo ia, Chin Hills Gazette cih dan pian. Tua ai tama. A min khat zong om ve aw. Thu kizakna zong hi ve. Nidang Sia G.K. Nang, Reverend Doctor G.K. Nang a dam lai US ah Laisino sangkah, California ah sangkah hong pai lai a tua a laibu a man zong limtaka na kem inah a khil kei hi ve na, khui kei hi ve na. Maw tawm khat muhsak ngei mah ing ken zong. A kem lai valum ngel in tei mi sung zong maw. Om lai. Siama Don Ngaih Lian in ah khatvei Khawmpau kiang pana a pa i kep teng khempeuh hong la suk in ah Zangkua zong pung dih, ko zong photostat sak ka ve maw. Tua a kim taktak pen Sia Thawng No in ah a laibu hong bawl in ah. Tua teng khempeuh pen hong hawm kik ai ve. Ina tua Khup Topa pen a kim in a pen Sia Thawng No in bawl kik. Thupi, thupi. Bawl kik ka cia khen kik maw. Photostat sak kik. In tua kim in om. In ama sih dong mah, 39 kum dong mah aman a bawl tua thu kizakna tua pen. Ei Zokam a a masa pen pen thu kizakna hi dih ai ve. Chin State bup, Chin Hill bup ai dia. Chin Hill bup a hi mai lum veng uh. A dang pen tua zah takin a hi zo. A hi zo en thei kha lo hi ve ci mawk le. A pongpong in a man a sum bei ding ci leng tulai dan a a tat man khawng la kawm man pe khol lo ding a. A mawngna hawm hi ding a zuak hi ding a koi pan a sum ngai ding a man. Ma i mission han pan khawng khat a khensak hi ding Madras a khen ci leng maw. Hi dingin zuak le zong kuaman sum nei lo hi cianga lei het lo ding ci leng a free a hawm hi ding ve a man a. I kha ding ai ve. Na free a hawm hi ding ai ve. Ka zak ngei a bel ama. Ama missionary, ka zak ngei a bel ama missionary zong la hin tua ciang Chin Hill gambup teng sang lam zong a sit koikoi inspector mata. Inspector of schools. Inspector of Schools cina Mangkam in a, ei kam in pen bel Sangmang ci hangin maw. La amah pen en a Sangmang i cih tak cianga biakna lang kem hong paipih na. Ka cia lai lang piai tak cia Sangmangte kici na, amah Sangmangpa kici na. Amah pen double ai tak cianga Kaisa ai hin ci hiam khat i gungpiuhna, British kumpite na a gungpiuhna maw, Sangmang la thuah si, biakna la thuah sia sia, minphatna zong kipia hi ci vaw. Aw. He, ka zak ngei a pen na man kumpi pana British kumpi ten zong tua Inspector of Schools a sepna tungtawna thaman hon khat a piak zong om tuak ina. Tua teng pana sum teng a man khenkhia ina laibu khawng a bawl dan hi tuak ai ve. He. Tua tak cianga ama laibu pen bel a tawpna ah Zangkong ah Government Superintending Office kici na press ah tualta kikhen hi vaw ama ate. Ina nate thu bu khawng, cidamna bu khawng, laisim bu khawng teng pen tua pan a kikhen hi. Aw, aw. Thupi lunglut huai. In a pongpong in ah i lai hong bawlsakte pen a kuakua nong gen ciang a Reverend mah a bang mah hi kei uh in ah, biakna lamte, missionary te khawng mah ai diam, ai kei le kua hi ding a tua a gentehna British te bang pai in ah lai hong bawlsak uh maw, ai kei le ahi American missionary te in ah amau ngimna khat hong bawlsak uh hi ding ahi a. Ei theihna ciangciang a ci leng, biak ei pen amau hong tun lai-a lai nei lo, biakna nei lo hi ve maw. Tua hi in ah, aman a biakna la hong puak si, lai la hong puak si hi in ah, tua tak ciangin ah biakna lamte i makaihna tawh amau ah lai hong neisak uh hi inteh. Kumpite sawl sangin a maw, biakna makaite i hong lunghimawhna man uh a hong bawlsak uh hi ding ahi ve. Tua tak ciangin Reverend Khup, a masa Khalkha tung Carson, E. Carson te pawl a kipan a, a banban a, Sangmang pen, Mang Sangmang ci ni in ah biakna missionary pen a tawpna a Johnson dong a guk hiam khat hi ve uh na. Tuate in a banban a hong zom sam uh in a diakdiak in pen bel Reverend J. H. Khup in pen bel ei Zolai hi ta leh, Khalkhate a lai Zolai hi ta leh, tua tak ciangin ah, Khalkhate a lai holh hi ta leh, tua tak ciangin ah Falamte a lai Zolai hi ta leh, a tawpna ah Mindat lam thute a nangawn zong a va bawlsak man hi tuak vo. Lai lam bel a kiva mawh lo, a kiva mahmah suak ve maw amah pen. Tua dan hi in ah, amah i lunghimawhna mahmah hi in ah, amah tua ziak a tuni ciang dong a lai thu le Sangmang thu i gen ciang a Reverend J. H. Khup pen ei a ding a nakpi tak a, zaipi tak a hong sepsak pipa pen hi tuak ahi ve maw, a vek a hong vankim hi tuak ahi ve. Thupi peuhmah hi. Pasian thu, biakna thu hong puak kawm, biakna kha thu bek hi lo mah ta, leitung thu pilna siamna i sin theih nading lai zong patau suak in ah, i leitung khuamuhna mahmah zong hong lamto, pilna i sin theih nang a lai mah zong kisam suak in maw, tua tungtawn a zong nuntakna kikhel to suak in thupi peuhmah hi. In ah i lai tawh kisai tawmkhat pai kik le hang in ah, 13 kum a amau na na pan uh, na na bawl ci leng in ah Khup Topa in ah, in textbook a bang a primer a laisim bu lian a neih pen 25 kum ci leng maw? 25 he. Tua kum ah nang genna tungtawn in ah tan 1 pan tan 4 kisin ci leng. Tua pen a kisin suaksuak ahi a bang ciang ka zak ni a pen tu hun tak ciang Zolai zong kumpi Kawlgam bang ah kumpi in ah official a sinkuan pe nawn lo cih khawng zong za ing in ah, a tangthu dan koici dan ahi a, tan 4 ciang bek mah maw, ahih kei leh a ban om maw, ahih kei leh bangci dan, bang hun a bangci hiam cih tangthu tawmkhat zak na phuai hi. Ei theihna ciangciang a pen 1925 kum a ei Zogam bup ci mai ni in ah, sang khem, modern education ci ni in khit tulai hun pilna hong piak tak ciang subject li zong hong hisak in ah, tua a kim tak a hong khet, hong bawlsak in ah, kumpi in zong government press a laibu pen hong bawlsak ahi ve maw, hong khetsak ahi ve. Tua hi in ah tua pen Zolai i sinna kal tan 4 ciang Zopau mah tawh kisin in ah, ganan hi ta leh, nate thu hi ta leh, cidamna bu hi ta leh, tua pen kizangto, kizangto in ah, Tawlan Jesu ah hong kah 62 a zong amau ah deihtak a hong thang pia lai uh ahi ve. Ahi zongin ah, kei theihna ciang a a kum cian nawn kei ing in ah, Tawlan Jesu ah hun ciang a tan 4 ciang i sin pen, tan 2 ciang bek na na sin un, no lai ci a hong gen ci a ve. A tua tak a ci leng pen bel ei bek hi lo in ah, Siante zong, Mawnte zong, Kachinte zong, amau lai pen tan 4 ciang a sin tek hi tuak ahi ve. Tua hi tak ciang a, tua le tan 2 ciang bek na na sin un na cih tak ciang a, kum 3 kum 4 kisin in ah, tua tak ciang hi thei mahmah kei, khangnote na lai thei kei a cih tak ciang a, Chin Usi te, tua tak ciang a Kayin Usi te, Shan Usi te le tua tak cianga Kachin Usi te na Bogyoke Ne Win kianga bangbang hi le tal nih ciang mang sinsak kik in cia ngen uh cia hi ve. A nget uh cianga unofficially taka tua hi a le na phuanphiu hun uh, co-curricular activities hun ah na na sin uh lan timetable sungah bel na koih nawn kei un ci na. Tua hi tak cianga i Zolai pen a khengpua kisinsak cia hi ve. Tua kipana kisinsak hi na a kisin nemnem kik hi in. Tua tak ciang textbook zong bawlsak nawn lo uh ina, hong bawlsak nawn lo cianga ei Tedim gamah Siapi Vung Cin Thang, Siapi a hiam ai kel miu ne ping hiam maw hiam zong telpak kei ngin. A tun to tak cianga Tedim a om sunsun teng ina bangci ding cin na kikum uh ina. Tua laitaka lungvakna a khente khawng zong na om uh ina, Sia Ginen Cinte, Sia Kai Sawm Singte a kipan le Tedim gama lai lama uk teng a min uh zong om diudeu mai ve na, i ciaptehna bu zong nei pak khang ina. Tua om ina tua laitaka Tedim a laibu a na puah thakte na na bawl uh in tua laitaka bangci ding a ia, gestenna tawh mate laibu na na, gestenna tawh na na pei uh na, Sia Ginen Cin mahmah in nunta vuan lai ina tua na na pei uh na tua tawh kizom toto hi ci uh ai ve. Ina a tawpna koi ciang tung hiam bel thei nawn lo ina. Kei theihna cianga pen tua pangdan hi na. Tawpna pen 2000 khit kum, 2000 le bang a kum hiam khat cianga Sia Ginen Cin ina tua a textbook teng khempeuh pen bel 2015 kuma tua textbook khempeuh pen tan lang pana, tan khat pana tan li ciang le a dang a general knowledge tawh Sen gama khensak liang tua ciang tungin tua pen i gama kizang hiam, koi ci hiam ci zong thei nawn lo. Ei pen Zogam om nawn lo kai cianga maw, Kawlgam bek om ta kai cia, kei Zogam a kum 21 bek om kha in tel nawn lo kai ve. Ina ai kizom bel kizom to suak. Ai zong ina kumpite hong piak hi, kumpite press hi nawn lo, ei private press a kihi hi. Ciang tua ciang thei. Aw, aw, aw. He, Sia Ginen Cin ina Zolai nakpi taka na na hanciampih ahihna bel ken zong za ngei ina, hia zong a tapa Pilmungte pawl mah ina hanciam uh hi ngel in cin hia. A laibu zong a khen thei dia mah hi. Ong ina Sen gama kibawl pen maw. Ken zong hi mai ve tua, mai ve tua, tua kong la maw. He, he, he. Hi sungah khala tawh bang tawh limtak na bawl uh ina. Hoih thei peuhmah. Hoih peuhmah. Thupi sa peuhmah ing ina, Sia Ginen Cin zong. I minam sungah lai lam a diakdiak ina Zolai simbu khawng mah zong kumpi lam pan sep theihna bawl theihna a om nawn loh tak ciang mimal lunghimawhna tawh a kum tampi, hun tampi, tha le ngal, sum le pai tampi tak bei a, a na zom toto hi ina, ai tuam ngaihsut ina na na hanciam kei leh, i Zolai pen i ciang zong kisin nawn khol lo kha ding, laibu zong nawn khol lo kha ding hi ina. Amah le amau innkuante hanciamna pen a kimangngilh thei lo ding mah ta. A kiciamteh den ding tua lungdamna tua khat zong Sia Ginen Cin tungah zong gen nuam hang ina, Sia Ginen Cin lian lungdampih nawn kei nei zong hia a tu a tate om lai uh ai tak ciang tua. Ina man a Lai Siang, a Lai simbu bek hi lo ina Lai Siangtho nangawn zong ZIV mah ta. Zokam International Version zong man hong bawlsak ina. Lai lam tawh kisai bel a mui a nit go le gam suak ta ve maw, tampi tak hong nusiat suak ina. Sia Ginen Cin zong Zolai a ding ina mi thupi mahmah khat hi cih tua. Tua tawh kizom ina gen nuam hang ina. Den ina i gen ina 62 kum ina Tolai kumpi hong kai in tuate ina, Sapei ne yin ci mu, Literature and Culture mah ta. Committee hong bawlsak uh tua pen koi Mandalay a ia, Yangon a ia. Tua pen na 62 ama tawlani a suyang kau ina Mandalay te ka tua ci ai ve maw. Sapi ne yin ci mu committee hong bawl uh ina, Sapi ne yin ci mu committee hong bawl uh ina Mandalay a tua tak ina Mandalay a pen Dr. Salai Thun Tan te, Sia Hau Go te, Liu Mang Cin Hau te pawl om ngel baw, a magazine baw zong nei nge tua magazine zong tua Chin Tong Tan Ka Tong Salat Pan Puan Mia ka cihna zong tua laitak a zong reprinting ina a man uh maw. Tua hi in ah 62 kum a Mandalay tekatu a na nei uh in ah tua pan a Zangkong tekatu ten zong na na nei ci ni, Sapi Ni Zinthimbu Committee. Hi in ah tua tak ciang Tayanta ten ah a na nei uh hi in ah. Nidang a pen Puandok Lian Cin Thang a tekatu a sang a kah lai a 49 kum a Hill Chin Student Union na bawl ahi ve. Hill Chin Student Union na bawl in ah magazine na thauh uh in ah tua zong ei a ding a, a masa pen khat hi in cin. Tua tak ciangin ah kei thei a Tedim ah kituahna cin Pa S B Lam Za Hang in ah a bawl khat 48 kum hiam khat a bawl. Tua zong a masa khat hi in cin maw. Tua hi in ah tua tak ciang a tua kumpi in ah, tua la za Suzan ma 62 kum a bel a pi in ah kingaihsun in tua hong hihsak ve in ah. Tua khit tak ciangin ah tua la za Suzan in ah 64 kum ciang a, Academy for the Development of National Groups in ah Tayanta Yiya Phunphiuyi, Tayanta Yiya Phunphiuyi, bang ci a, Phunphiuyi tekatu lai nai kei deuh ve na. Tua ADNG kici in Academy for the Development of National Groups ci in ah. Tua laitak a 64 a a phuat uh ciang a Tayanta bata khat a sin ding ci in Zogam bup a ding pen ei Tedim gam kisin ahi ve. In ka zakna pen Buput pa in ah na na sutuan pa in ah tua Tedim gam kisin kha hi ci va. In ah Buput pa i amah zong CNOC a phoih uh a na hi ciam maw. In tua lunglut huai peuhmah, thupi. Sagaing Phunphiuyi Teihpan, Sagaing Phunphiuyi Teihpan kici ahi ve. Tua laitak a ei Zogam in na kisin hi ci 64 in ah. 64 kum maw. In tun, tu dong om lai ve maw tua pen. Hi, di ahi ve tua, 64 kum. Tua khit tak ciangin ah 73 kum in ah June kha 23 in ah Chin Literature Uplift Committee ci lui lam uh in ah Zo Calai Cawimawi Pawl cih khat zong na na kiphuan lui lam ngei ahi ve. 73 kum in ah maw. Tua tak ciangin ah 94 ciangin ah Zolas ci in ah Zomi Literature Uplift Society ci a ei pawl e, ei 11, mihing 11 in i phuat e, Sia Khai Pi i ong makaih a. Ei phuat khiat. Tua pen 94 kum ei ve. In ah en pen bel tua panin ah zom toto ve ang in ah. Tua tak ciangin ah 80, 2000 kum. 80 kum. 80 kum a ZCLS kiphuat zong om ven cin maw. Tua pen bel at kha lo kha ka 80 kum a ZCLS na na om maw. Ka ca 94 ciangin ah. 80 kum a ZCLS hong kiphuan in. ZCLS. ZCLS lian in bel Sunday School laibu lam, Christian laibu lam. Tua lam zang focus maw. Biakna Christian literature maw, biakna sapi lam maw. In Zolas lian in bel secular lai lam. Tua tak ciangin ah 2000 kum in ah ci lui lam Mandalay ah Tatmadaw in ah a tanluan thana khat hong hi ci ahi ve. Tua a tanluan thana a honna uah radio tawh a thugenna ei Tedim kam maw, ei Zolai zang uh hi ci ahi ve. FM maw, FM ah Zolai tawh in ah zang uh hi ci 2000 kum in ah. Tua ciang 2003 kum in ah ci ahi ve maw. Kha lai ah 266 in ah Khalkha a Tatmadaw te, sana pangte, Tatmadaw tate pen 20 pan 50 ciang, toh khat ciang a Zolai sinsak in ei Zolai maw, Khalkha lai zong hi lo, ei Zolai mah sinsak uh in ah tua a ongte pen a khasum uh kha khat a 20,000 ta behlap zawzen uh ci ahi ve. Khalkhate na, Khalkha maw, tua khat om ven. A bangci a Zolai sin bilbal uh hi ding hia, a Khalkha om in a Khalkha lai khong sin leu kilawm hia maw. Record a tua ci mui nge ka ngaihsut ciangin ah common language hong deihsak koi tam ci veng aw. Tua ziak a galkapte na tua laitak a Khalkha a om galkapte na bawlsak koi ve. In ah Tedim lai maw, Tedim pau ci Zolai na na sinsak uh in ah a ongte bangte a khasum uh kha khat a 20,000 ta. behlap liang ci ai ve. In tua 2003 kum in ah tua ci ve na. Tua khit tak ciangin ah 2005 kum ciangin ah Sia Reverend M Thawng Kam in ah Silu Pio Ciah Suh ci in ah ei Zopau nam nga, Tedim pau, gentehna, ei Zopau, tua tak Khalkha pau, Falam pau, Mizo pau, tua tak ciangin ah Manglai le Kawllai tawh a nam nga a laibu khat na thoh lui lam hi. Tua bang dan in ah, Khalkha tawh, Falam tawh, Tedim tawh, Matu tawh, Chu tawh, Laizo tawh, tua teng na na gawm ci. Falam le Laizo kibang dia. Falam le Laizo, Falam ka cih pen Laizo ka cih na, ka cih men Laizo pau ci maw. Lai pau ci ni, Lai pau, Laizo pau, tua tak ciangin ah Zo pau, tua ciang Matu, Chu. Nam nga maw. Tua teng, tua teng hi. Tua hi leh Zolai pen Kawlgam ah tan nih ciang kisin thei hi in, tun a kisin thei lo semsem suak mawk ta in ah, biakna lamten bel khuakhal khawng ciang, khuakhal sang a kisin hi in, kei bang Tamu ah khangkhia in ah, Kawlpi khawng ah khangkhia, Tamu ah tan lang pan tan li dong, Kawlpi ah tan 10 dong a kah hi in ah, Zolai ka theihna zong a khamtung a om, a Zogam a om ngei ci hi peuhmah lo in ah, khuakhal sang kha khat a, kum khat a kha nih peuh, kha thum peuh, tua hun sung a i sin teng a kibehlap toto, a kitawm toto hi mai in ah, Sunday school i paina khawng a i sin teng ci khawng hi in ah, Kawlgam dinmun tawh i Zolai khan nang pen a ba het lo hi mawk in ah, mangthang dekdek phial hi mai in ah, in i gamvengte khawng i et ciang a diakdiak in ah i Zomi i unau sanggamte Manipur a te bang a Paite pau zong amau a lai uh zong tan 10 ciang mah amau zong a sin thei uh hi ta in ah, Hmarte zong tua dan pian mah, Thado Kuki zong tua dan pian mah a sin thei uh hi ta in ah, Mizoramte bang zong lah a gen vet lo hi mai in, BA, MA ciang dong bang zong Mizo lai tawh sin thei ta ci khawng za hang in ah, India gam a pau thupi 15 sungah zong Mizo lai bang zong khel ta hi mawk in maw. Ci dan hi in ah, ei pawl a pen i Kawlgam hoih loh tawh, i Kawlgam dinmun tawh, kumpi in thang piak khol loh tawh a bei dekdek kei hi mawk in ah, lungmanhuai mahmah suak mawk ahih tak ciangin ah, i Zolai, i Zopau pen sawt a kikhom loh khak ding ci mai ni, Mangpau in ah a survive zawh loh khak ding pen a dahhuai hi mai in ah, ei pen survival mode a, a tal ahi liamliam, a nak leplep bek hi mawk in, min laibu a tul sawm a duh, a tul za tho, news ahi zong, media ahi zong, bang ahi zong khah ziahziah uh hi mawk in ah, ei pawl a ding in ah bangci huai hiam maw ta, tulai diakdiak bang Kawlgam sung buai teng tawh sang zong kikah thei nawn mel lo cih khawng hi mawk in, naupangte maban ding zong lunghimawh huai peuhmah in ah, bangci leng in ah i Zolai pen kem thei ding hiam cih a tawpna ding in ah tua tuni thukhupna ding tuang gensak o. Hi mah e. India lam a khual ka va zin zel ciang a, lawm Doctor Kam Khen Thang pen tribal areas a amau office bang hiam khat in cin tua director na sem ahi ve. Director na sem in amah in ah i Zolai pen na na thupisak mahmah in amah tawh Doctor Ngul Za Dal ci hiam khat tawh, Doctor Tual Cin Neih Sialte tawh Zolai zunna na na bawl uh ahi ve. In ah tua Zolai zunna na na bawl to in ah magazine, bang ahi a, journal zong na na tho in ah, tua ciang a journal tho pek kui lo in ah lai tampi tak Zolai tawh kisai a, gen English te in ah prose a cihte khawng, ei lai i neih nai lohte khawng, Kawlte in ah saga sat a cihte pawl nangawn na nei uh ahi ve. Tua ciang paunak bu khawng na na tho uh ahi ve. Tua ciang tangthu bu khawng na tho uh ahi ve tampi tak. Tua tak ciang a kei zong ka va pai lai a, amau kiang pan a 81 kum pawl a laibu tampi tak va nawn khia kai ve. Tua tak ciang a ei kiang a 94 a i bawl tak ciang a mate tua teng khempeuh zong page nih a ka lungsim a om hi na. Tua khat. Tua tak ciang a 80 le, 90 le bang hiam khat kum cianga Tiau ka pai tak cianga Tiau khuagal a Zo khuathar na om inah, tua ka va pai la siapipa tawh va kimu inah, Mizote i textbook teng khempeuh zong va nawn kai ve, pawlpi khat ta maw. Ei a dingah. Tua hinah Mizote in pen university dong a sin ding un nei ciai ve maw. In university a zong Mizo a university pen Aizawl a min tual ta koi hi ci. Tua ciang Mon tenah Mon gam ka pai khata bang dinga le no, Mon gam ka pai pen bang hiam cileh Mon gam sungamte le kumpite nah 95 kuma kilemna a lak uh tak ciang sanginn hong bawlsak un, sanginn hong lamsak un cinah a sanginn mun en dinga va pai kai ve. Ka va paina va ka va kikup uh khata bang hiam cileh kai ci kikup mawmaw. No a bang dinga le gam sung bel kei nai vua le sawtpi tak ka cileh ko Mon pau pen bel Mon lai pen a thupi mahmah in Kawlte sangah zong a masa zaw hi in ei lai mahmah pen simkhuan hong piak loh ciangah kithangpai ai ve ci bilbel uh in maw. Tua tak ciangah amau a pualamah pen lai pen Judea khensak uh inah textbook te khempeuh amau a hoih peuhmah ai ve. In tua ka lungkim lo uh hi ci ai ve. Te ka tu dong sep sin nading pen a nei hi uh a lai pen ai zah a kisinsak lo na sang ci ai ve. Tua tak ciangah ei zong tua tak ciang cina ZCLS te a tenah kikum hiam khata bangbang hileh tan 4 ciang bek i neih hoih kei in tan 5 panin a tan 10 dong textbook hong bawlsak di ve vua cinah amau committee na bawl uh inah tua laitaka Dr. Simon Pau Khan Nen tawh Reverend Khoi Lam Thang tawh kei tawh hong seh uh inah tan 5 pan tan 10 dong hong bawlsak bo cinah tua le ka kikup uh cianga a masa a frame bawl kai ve uh a. A frame bawl inah tua a frame a pen koiteng koiteng hel ding cih hi inah tua teng khempeuh bawl khin inah curriculum i a frame bawl kai ve uh a. Tua ciang tan 5 laibu pen bawl ni cin tan 5 laibu ka bawl uh pen thoh khin ta. Tua ciang tungin a yanga i sanga i sin nading mun la om pak lo inah tun Sia Khoi Lam in thei in cin tua tawh kisai inah koi ciang tuni hiam cih pen ZCLS ten koi ci zat uh hiam cih bel thei kei ingin tan 5 ciang bawl panin a ban tan 6, tan 7, tan 8, tan 9, tan 10 ding pen a frame ciang bek om panin a taktak kikhen zo nai lo, kibawl suak zo nai lo. Ci tua ciang tun hang e. Inah hi thei le pen bel tua pen a deih mahmah hiang. Tua tak ciang na Sia Ginen Cin inah denan na cih mah banga amah pen lai lamah thupi mahmah i mah banga Zolas Award pia i ve ei Zomi sungah maw. Tua tak ciang Zolas Award pia inah tua tak ciangah tua ei Zomi 25 award kipia ta i ve. Tua ciang ei Zolai masawn pawl i cih pen 94 kum a i bawl pen bangbang hileh i grammar le tua tak ciang inah grammar bu bawl ni le dictionary bawl ni cinah i pat hina thupi a ai zonga bangbang le tuna i kikaihkhopna inah i laite mahmah zong hih to ni cin area a zaipi takah magazine understanding cinah and knowledge and literature and culture cinah ngeina nangawn dongah a huam kim ding le thu kizak nadinga i bawl hinah tua pen kum khata khatvei laibu tho inah tun kum 20 le kum sagihna ciang thoh khin tan 28na ding i thoh laitak hi. Tua pen ena Zolai masawn nading le i ngeina le i tangthu le i katdante khempeuh i theih nadinga a ki-at toto. Tua i ngimna zong kum 10 ciang peuhmah pen ei Zomi tangthu at in i laiteng khempeuh at in kum 10 a cin khit tak ciang a ih thei a le Kawl lai le Mang lai in zong at ni inah ei a pen min zong theihpih nading cia a kihanciam in tua pen tul takah i hanciamna tua ciangin a yang hong zom ding taktak pen mi kingah zok lo hi bang hiam cih i gam sung buaina tawh maw bang lai lama thupi lak lolo i hiam ah tua i tak cianga a sem ding zong mi lai uk velvel pen 10 pha lo hi ve. ci mawk le mi. India lama lawm Kam Khen Thang te na a na bawl lai ba mau. Li le nga mah na nei sam uh ina, ai zong a lai up velvel tam uh ei ve mau. Tua cia laibu tampi na thoh zo man uh ei ve. Ei lam pen tua ci banga khat le khat ki-apina cinen kithapiakna pen khauh pai zo pha lo i tak cianga i zo la ciangina i sep ding in a ngom. Tua zom ina tuna ina hi America na a omte ina Zolai grammar a bawl a min uh mangngilh pak ing in zai lam ni kum kum masa ina a laibu bawl uh hoih zazen, online a mu kha ing in. Tua tak ciang ina Portland tawh, Portland a ka zin mun tak cianga Reverend Zam King Mang te, tua ciang a Pa Thang San Mung te, tua ciang a Lum Thang a cihte pawl, Thang No te pawl na Zolai sinna ding na na bawl uh ina, a textbook zong na na bawl khia uh ina, tua le ei Zomite pen Manglai siam lo i tak ciang, Manglai siam lo i tak ciang ina Zolai tawh sinna khat hileh credit point ngahna khat om thei le cin kum a, tua tak ciang Portland government te kianga, Portland State, Oregon State government te kianga na nget uh cianga credit point li ciang ngah theihna dinga na na ngah uh ina. Hi tua taka na na lim pawl uh ina. Tua taka ken zong va api thei bilbil in ka pai, ei nga vei bang pai ta ka cia tua tenga in. Tua cianga ei Zomite na Mangkhem citizenship a ngah nading uh a a lai ki ding uh pen husa khat om ahi ve, Manglai a kiat. Tua pen Zolai a va lepsak kai ve ina textbook a, a bu a Sia Zam King Mang in khen khia ina. Tuate khong amau citizenship a na seu cianga ei kam a na na sin khol uh ina. Tuate khong ciang khong hin. Tua le amau 4 credit point ciang na ngah thei uh ina, tua pana ei Zomi 10 val tham ina high school graduate na na ngah zo uh ahi ve. In tua ci in tua mah bang ina kei zakna pen no kiang mangaya, Tulsa ai zong ina tua ciang mun nih mun thum ah Zolai hinna kibawl hi cin tua pen no thei zaw nu cin. Tua tak cianga i deihna pen Zolai i cih pen i om i mun tektek mah hanciam ding, hilhsak ding, hilh ding. Tua hi kei leh i tate na Mangpau hong siam, hih gamdang a omten Mangpau hong siam zongin i Zolai mangngilh leng hoih lo ding, tak ciang leh i Zo ngeinate a kep nading mah i zopsuak ding hi. Tua hi tak nu le pate khempeuh zong a pia a, lai ukte zong a pi a, tua banga hoih taka bawlsak dingin ah hoih sa ing. Tua bang danin ah i omna ciatciat ah hanciam tekin ah, Zogam ah i om ciang kumpite na bang ciang tuni a sang zong kilim kah thei pha kei in ah, ahi zongin ah limtakin a kikah theih tak ciangin ah i sin nang leh a kikah theih kei a leh i biakinn ah ciat ah zong Zolai hilhna, ei lai hilhna a kihong ciat cin za ing in, summer ciang khong in ah maw, nipi khuakhal ciangin ah sinna om in, tua banga i hanciam kei a leh i Zolai pen khantohna om lo thei ding ahih tak ciangin ah, a kua a kua in ah biakna lamah hi ta leh, kumpi lamah hi ta leh, tua tak ciang mipi lam in ah hi ta leh, lai theite in zong a la a hanciam theihna zan ah, a theite in ah at si in ah, a neite in ah khen in ah, tua ciangin ah, a na neite in ah zangsak in ah, biakna lamte in zong i biakinn tek khawng ah hoih takin hilh le hang, i Zolai pen i zun to tektekin, khang to tektekin, i ngeina zong i kepna kip zo tektek ding hi, ci-in ah kei muhna tua teng hi. Tua hi tak ciangin ah khat vuak i tungah kinga lo in ah, i vek mah a i sep khop liailiai kei a leh a kilawhcing lo dia, khanggui kibansam kha le hang zop kik ding hamsa dia ahih manin ah, tu laitakin ah i kibansap loh nadingin ah hanciam ciat ding hoih sa ing. I omna tektek ah maw, gam sungah, gam pua ah, i tuntunna ah hanciam ciat ni. Tua tak ciangin ah laibu zong ahi thei leh, a ten hong at hen la, a thoh ten thoh zo le hang, tua hi leh tampi in ah zing khawng ciang nei ding hi hang, gam hoih pen i tate a dian nutsiat thei ding hi hang, cih tua teng hong gen nuam ing. Lungdam peuhmah le Pa Tuan, kihona Tuni tua zah ciang tawh manbawl ni in ah, hun nong piak le na theihna na pilna nong hopsawnnate nakpi takin a manpha sang in ah, Zomite, Zosuante in ah i lai le i pau i ham teng i kep ding, khangthakte in i zun tek ding tua tha kipia hang ei. Topa'n mimal khat ciat thupha hong pia hen o. Amen. Ci ni ei le Topa'n ah i ngimnate hong zun tohpih hi lai vekin a tavuan nei ciat ni ei le.